Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Kuv dab neeg Hmoob zoo siab thiab ua tsaug ntau uas hnub no kuv kuj rov qab los mus muaj lub sij hawm caij nyoog rov qab los mus npaj tau zaj dab neeg Lwm Tooj Xeeb uas yog phaj 31 ntawm no yuav coj tuaj tham pub rau peb tau mloog dua. Nyob li zaj ntawm no los kuv kuj rov qab los mus npaj tau ob peb lub ntsiab lus uas nws kuj yog lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab, uas yog kuv yuav muab coj los tham sib txuas ywm nyob rau hauv zaj dab neeg ntawm no pub rau peb tau mloog tsim kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no dua. Yog li kuv thov caw tag nrho los mus rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib thiab tsoom mloog nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus, nej ho ua lub siab ntev los koom nrog rau kuv nyob li zaj ntawm no seb kuv dab neeg Hmoob ho yuav muab tham thiab muab piav mus tau zoo li cas. Es txawm hais tias yog kuv yuav muab tham mus tau zoo li cas thiab mus rau txoj twg los thov kom nej ib tsoom saib thiab tsoom mloog ho txhob xav li cas thiab. Yog li kuv ho thov muab tham thiab muab piav muab pib los mus xws li tom ntej no. Nyob li lub sij hawm caij nyoog thaum uas Lwm Tooj Xeeb nws tau qhia nws lub npe rau tus Suav tod tag, ces kuj ua rau tus Suav ntawd ceeb thiab yoob kiag ib plhaws. Nws thiaj li xav zoj hais tias, tus ntawm no puas yog tus uas tau tua kuv tus kwv ntawd ne? Thaum ntawd nws thiaj li nug kiag tuaj rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, ua li ntawd koj txawm yog tus uas tua kuv tus kwv uas lub npe hu ua Xwj Xim Yees no ntag los? Lwm Tooj Xeeb thiaj li teb ntua rau tus Suav tod hais tias, kuv tsis paub paub koj tus kwv yog leej twg, kuv tsuas paub hais tias kuv tau tua thiab txov cov neeg phem xwb. Nej cov ntawm ko yog tib cov neeg siab phem thiab yog tib cov neeg noj nyoog haus txias xwb. Yog hais tias kuv xav tsis yuam kev no, koj tsis yog ib tug neeg yaj ceeb ib yam li peb los sav. Neej muaj neej kab dab muaj dab kev, ua li cas koj tau zoo nyob tsis nyob twj ywm koj ho tuaj thab plaub thab ntug ua dab tsi? Raws li kuv xav mas koj yog ib tug neeg uas nyob rau nruab tiv txwv los sav, ua li cas koj ho lam tuaj ua ib tug neeg phem nrog rau cov Suav ntawd? Koj tsis ntshai tsam yawm xob txwj xob laug muab koj coj mus teem txim los? Tus Suav ntawd thiaj li luag ob peb suab nrov nrov thiab teb rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Lwm Tooj Xeeb, koj mas yeej tsim nyog lawm tiag. Tom txij koj saib pom kuv yog leej twg ces koj yog ib tug neeg uas tsis dog dig kiag li lawm. Yog li hnub no kuv yuav tsum muab koj rho siav, muab koj lub caj dab txiav coj los mus teem txim coj los mus theej kuv tus kwv lub txhoj ntag. Tus Suav ntawd hais li no tag nrho xwb, nws cia li tsa hlo nws rab ntaj thiab khiav tib sab ceev li ceev, cuag nkaus li tib laig xob tau tuaj xwb. Ua li cas tos nco txawm siv tshwm plaws ntawm Lwm Tooj Xeeb hauv ntej thiab rho hlo nws rab ntaj los mus nkaug tib taig Lwm Tooj Xeeb tawv plab. Lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li qaij hlo nws tus kheej ua rau tus Suav no dhau plhawv plam plhuav dua ntais tom Lwm Tooj Xeeb qub qab lawm. Tus Suav ntawd thiaj li tig lees rov qab los thiab rho hlo nws rab ntaj laim tib taig tod muaj muaj ceem los. Lwm Tooj Xeeb thiaj li tsa hlo nws rab ntaj los mus thaiv tib taig tus Suav ntawd rab ntaj ua nws, tus Suav ntawd rab ntaj thiab Lwm Tooj Xeeb nkawd ob rab ntaj los mus sib teem tib taig mas muaj muaj ceem kawg nkaus li, ua rau nws ib cheeb tsam ntawd mas suab ntaj nrov nreeb, ua rau cov Suav uas nyob ib cheeb tsam ntawd thiab huab tais tuam tswb choj los cov neeg mas pob ntseg quaj nrov zib cev tes los mus pov pob ntseg ceev li ceev, ua nws tawm txim liab pes vog nyob rau ntawm Lwm Tooj Xeeb thiab tus Suav ntawd ob rab ntaj xwb. Tus Suav ntawd thiaj li xa tib tsaug taws tod tuaj, ho Lwm Tooj Xeeb thiaj li nqus hlo nws lub nrig cuag khawv koob nyob rau ntawm nws sab tes laug ntawd ntaus tib nrig tom no mus thiab, ua rau tus Suav ntawd sab ko taw thiab Lwm Tooj Xeeb sab tes los mus sib tsoom tib taig ua nws ncho pa lug nyob rau ntawd, ua rau Lwm Tooj Xeeb thaws thawv rau tom no, ho tus Suav ntawd los kuj thaws thawv rau tod thiab. Lwm Tooj Xeeb thiaj li tso plhuav kiag ib tug nyuj ciab ya nrov fwj ceev li ceev, cuag nkaus li ib lub ncaig nyob rau hauv qhov cub ya liab pliv tuaj rau tom tus Suav. Lub sij hawm ntawd tus Suav no thiaj li txiav tib taig nws rab ntaj los mus xa tib taig Lwm Tooj Xeeb rab nyuj ciab ua nws phua rhe ob sab, ua rau nws tawg txaws lug nyob rau ntawd tsw kub nyiab ntxiag xwb. Lwm Tooj Xeeb thiaj li tsa hlo nws rab ntaj khwv tib sab ceev li ceev tau los mus xa tib taig dhau plhawv ntawm tus Suav ntawd qub qab dua ntais tod. Tiam sis ua li cas thaum lub sij hawm uas Lwm Tooj Xeeb los ti nkaus rau ntawm tus Suav ntawd xub ntiag xwb, cia li pom tawm txiam liab pes vog nyob rau ntawm tus Suav ntawd tej tawv plab thiab tej hauv siab. Tus Suav no thiaj li tig lees rov qab rau tom nws qub qab no, ua li cas thaum twg txawm siv tsis pom Lwm Tooj Xeeb dua twg lawm. Tos Nco Lwm Tooj Xeeb txawm siv tshwm plaws rau pem hauv ntej thiab tsa hlo nws rab ntaj khiav tib sab ceev li ceev rov qab los dua, tib laij dhau plhawv ntawm tus Suav ntawd dua ntais tom tus Suav qub qab xwb. Lwm Tooj Xeeb txawm siv ploj ntais tod thiab rov qab tshwm plaws pem dua, ua rau tus Suav no mas xam nawb nuv xam ncig lees rau ub rau no, ho Lwm Tooj Xeeb mas tsuas pom hais tias ploj ntshis tod tshwm plaws rau pem. Ua tib pliag ntev loo ces tus Suav ntawm no thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau nws rab ntaj tag nrho xwb. Nws thiaj li muab nws rab ntaj los mus nkaug tib teg hauv av ua nws tawg rhe cuag nkaus li ib lub nplaum tawg nyob rau hauv. Xav ua nws ib cheeb tsam ntawd mas tawg pleb nrees xwb. Thaum ntawd cia li ua rau Lwm Tooj Xeeb tshwm plaws pem tus Suav hauv ntej, ua rau Lwm Tooj Xeeb mas txham nrov qhej kiag tam sim ntawd, thiab Lwm Tooj Xeeb tsa taw hlo nyob rau pem lawm ntag. Lub sij hawm ntawd nyob li ntawm Xwm Tooj Vam thaum uas Lwm Tooj Xeeb tau los nrog tus Suav uas yog yawg Liaj Roog uas yog tus zaj ntsuab ntawm no sib ntaus sib tua thiab sib tawm tsam lawm, ces nws tus kheej kuj tau los nrog cov tub rog Suav ntawd sib ntaus sib tua thiab sib txo siav mas muaj ceem kawg nkaus li. Thaum ntawd thiaj li muaj li ntawm 10 tawm leej tub rog Suav dhia thooj txhij tsa lawv cov ntaj khiav ceev li ceev tod tuaj. Xwm Tooj Vam thiaj li tsa hlo nws rab ntaj khiav tib sab cuag nkaus li tib laig xob ntawm no mus ceev li ceev, ua rau cov tub rog Suav no nyuam qhuav pom Xwm Tooj Vam khiav tib sab ceev li ceev cuag nkaus li ib tug moj duab, uas yog cov poj duab ua thaum lub ntuj tshav tshav es yog peb cov duab ntxoov ntxoo ntawd, khiav ploj loog ceev li ceev dhau plhawv ntawm cov tub rog Suav ntawd dua ntais nrad xwb. Ua li cas cov tub rog Suav ntawd ntaj cia li poob nrib nreeb ho duav cia li tu zom pes zaws rau hauv av, ua rau ntshav mas txhuav ntsos lo qhov txhia qhov chaw tag. Xwm Tooj Vam mas tua heev li heev ua rau cov tub rog Suav no mas tuag tsheej tiaj xwb. Thaum ntawd Xwm Tooj Vam tseem tab tom sib ntaus sib tua muaj muaj ceem nrog rau ib pab tub rog Suav mas kuj coob kawg nkaus li. Lawv tau los muab Xwm Tooj Vam puav vij vog nyob rau hauv no, thiab cov tub rog Suav ntawd lawv nqa tau ib co hmuv mas ntev li ntev xwb. Lub sij hawm ntawd ua li cas tos nco xwb txawm sis muaj kiag ib tug hmuv ya plho qhov twg li tuaj ceev li ceev. Xwm Tooj Vam tseem tsis tau nco ceev faj dab tsi xwb, tus hmuv ntawd txawm siv tuaj xa tib teg Xwm Tooj Vam hauv siab ua nws tawm txim liab pes vog nyob rau ntawd, ua rau tus hmuv no lub hauv hmuv mas dam daws ib vog lawm ntag. Kuj ua rau Xwm Tooj Vam thaub qab li ob peb ruam kiag rau tom no, tiam sis nws tus kheej los kuj tsis ntog thiab. Xwm Tooj Vam thiaj li cev tes los mus plhws plhws nws lub tsho ntawm nws lub hauv siab, ua rau Xwm Tooj Vam lub tsho mas ntuag kiag ib lub qhov yoj kiag li ob ntiv rau hauv lawm ntag. Tiam sis nqaij los kuj tsis to li thiab, tsuas yog hais tias doo ib thaj cuag nkaus li thaum uas koj xuas ib rab pas, los sis yog thaum uas koj ua ib qhov dab tsi los mus teem rau es doog tib thaj liab ploog luaj nkaus li ob ntiv nyob rau ntawd ntag. Xwm Tooj Vam tseem saib rawv ntawm nws lub hauv siab tsis tau nco tsa taub hau los mus saib xwb, ua li cas tos nco thaum twg txawm sis muaj kiag ib tug thawj hauv rog Suav caij kiag nws tus txiv nees khiav ceev li ceev tod tuaj thiab nqa rawv ib rab hmuv mas ntev li ntev rau ntawm tes. Caij nws tus txiv nees khiav ceev li ceev tod tuaj thiab rho nws rab hmuv ntawd los nkaug tib teg rau hauv Xwm Tooj Vam hauv no. Lub sij hawm ntawd Xwm Tooj Vam thiaj li tsa hlo hau los mus saib no, ua li cas txawm muaj kiag ib tug Suav nkaug tib teg nws rab hmuv saud tuaj. Thaum ntawd ces Xwm Tooj Vam thiaj li tsa hlo nws rab ntaj los mus txiav tib teg tus Suav ntawd rab hmuv ua nws plam plaws dua ntais ib sab tod, ua rau Xwm Tooj Vam yuav luag ntog rau ntawd. Ho tus Suav no nws cia li caij nws tus nees plam plhuav thiab dhau plhawv rau tom Xwm Tooj Vam qub qab thiab tig lees nws tus nees rov qab los. Tus Suav ntawd thiaj li ntaus kiag nws tus txiv nees khiav ceev li ceev rov qab los dua rau tom Xwm Tooj Vam tom no. Ho nyob li ntawm Xwm Tooj Vam lub sij hawm ntawd nws thiaj li khiav ceev li ceev tom no los mus dhia tib plhaws siab li siab txog ntua saum tus thawj hauv rog Suav no lub taub hau, ua rau tus Suav no nkaug tib teg nws tus hmuv tuaj rau ntawm Xwm Tooj Vam. Ho Xwm Tooj Vam lub sij hawm uas nws dhia rhees rau puag saum ib ntav no, nws thiaj li kiv lees nws tus kheej los mus zam tib teg dhau plhawv tus Suav no rab hmuv uas thaum lub sij hawm nws nkaug tuaj, ua rau Xwm Tooj Vam dhau plhawv rau tom tus Suav no qub qab thiab rho hlo nws rab ntaj los mus txiav tib teg nraum tus Suav no lub nraub qaum ua nws tus Suav no lub tsho ntuag rhe tib kab nraum nraub qaum thiab ntshav mas si laws los lawm ntag, ua rau Xwm Tooj Vam poob nthav txawb ntua rau hauv av no. Ho tus Suav ntawd los kuj tig lees nws rab nees rov qab los, tiam sis ua li cas ho hnov sov so ntws si rau nraum nraub qaum lawm, hnov ntsim ntsim thiab ntxais ntxais nyob rau nraum nraub qaum tuaj lawm ntag. Xwm Tooj Vam thiaj li nqus hlo nws lub nrig cua khawv koob ntaus tib nrig tom no tuaj thiab tso plhuav ib tug nyuj ciab ya lawv liag qab tuaj thiab. Tus thawj hauv rog Suav ntawd thiaj li rho nws rab hmuv los mus txiav tib teg ua nws Xwm Tooj Vam lub nrig cua khawv koob ntawd tawg rhe nrov nphaj txawm lug kiag rau ntawm hauv ntej. Tiam sis ua li cas Xwm Tooj Vam tus nyuj ciab txawm siv ya lawv liag qab tuaj mus xaiv tib teg ua tus Suav ntawd poob nthav saum nees nraub qaum los, ua rau tus Suav ntawd poob nrov poog rau hauv av txham txham thiab ntsuj ntsuj nyob rau hauv, sawv tsees rov qab los ntuav kiag tau ib khawv ntshav los lawm. Xwm Tooj Vam thiaj li tsa hlo nws rab ntaj khiav tib sas ceev li ceev cuag nkaus li tib laig xob tom no los mus dhau plhawv tus Suav ntawd rau tom qub qab xwb, ua rau tus thawj hauv rog Suav no lub caj dab cia li tu nrho, ho lub taub hau cia li poob ntog lam rau hauv av. Ntshav mas txhuav ntsos ntawm caj dab los ua rau tus Suav no cia li qaij qaij vau nrov toog rau hauv av tuag kiag lawm. Ho nyob li ntawm Lwm Tooj Xeeb, lub sij hawm uas tus Suav no xuas nws rab ntaj los mus nkaug tib teg hauv av ua nws tawg pleb nrees ua rau Lwm Tooj Xeeb cia li tshwm plaws thiab ntog cuam txham quj qhej nyob rau tod. Lwm Tooj Xeeb thiaj li sawv tsees los thiab txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau nws rab ntaj tag nrho xwb, cia li ua rau Lwm Tooj Xeeb rab ntaj mas ciaj ntsuab xiab ci ntsa thuav kiag tam sim ntawd, thiab dhia tib sas ceev li ceev tom no los mus dhia tib plhaws siab li siab xuas nws rab ntaj tsuav tib teg tag nrho zog saum no muaj muaj ceem los mus. Tus Suav no thiaj li tsa hlo nws rab ntaj los mus thaiv no, tiam sis Lwm Tooj Xeeb tsuav thiab txiav muaj ceem los mus dhau lawm thiaj li xa tib teg ua rau tus Suav ntawm no rab ntaj tu nrho ib vog. Tiam sis ua li cas lub sij hawm thaum uas tus Suav ntawm no rab ntaj tu nrho ib vog xwb, cia li ua rau tus Suav ntawm no quaj thiab qw tib suab nrov li nrov nyooj laus cuag nkaus li ib lub suab dab tsi xwb, ho tsis thooj li suab neeg qw lawm. Ua rau tus Suav ntawm no ib ce mas laim dais laim ntsuab xiab cuag nkaus li dab tsi, thiab tus Suav ntawm no ob lub qhov muag lub sij hawm ntawd mas ciaj ntsuab xiab ci ntsa thuav kiag tam sim ntawd. Lwm Tooj Xeeb thiaj li xa tib tsaug taws ua nws tus Suav ntawm no ntog kauv pes yeem rov rau tom nws qub qab. Ua li cas tus Suav ntawd txawm siv yees zog txia ntshis los mus tau tib tug nab ntsuab mas loj li loj, luaj nkaus li cav co li tej laus hais lawm ntag. Lub taub hau mas sawv siab li siab rau puag saum tej cov ru tsev saum tej no xwb. Ho nyob rau nram nws tus ko tw cia li tu nrho ib vog ntshe yuav ntev thaj tsam li 1 mev tej ntawd lawm. Thaum ntawd ces twb yog Lwm Tooj Xeeb xuas nws rab ntaj los mus txiav tus Suav ntawd rab ntaj. Ho tus Suav ntawd rab ntaj uas lub sij hawm nws tau thau los mus nrog Lwm Tooj Xeeb sib ntaus sib tua thiab sib tawm tsam ntawd, ces txawm yog nws tus ko tw xwb ntag. Lub sij hawm thaum uas huab tais Tuam Tswb Choj los cov neeg thiab cov tub rog Suav ntawd lawv pom dheev muaj tib tug nab ntsuab mas loj li loj luaj nkaus li cav co nyob rau ntawd, ces kuj ua rau lawv ceeb thiab lawv ntshai thiab, lawv thiaj li txav deb zog. Thaum ntawd ces twb ua rau lawv tsis nco sib ntaus sib tua tag lawm. Lawv ces tsuas saib ntsoov tuaj rau ntawm tus nab ntsuab ntawm no thiab qhov ncauj mas rua u xwb. Ho nyob li tus nab ntawm no lub sij hawm ntawd nws lub taub hau mas yoj yawg yiag rau qhov txhia qhov chaw, nplaig mas taum nkawv nkuav luaj nkaus li duav npua xwb. Kaus hniav mas dhos daws ntse li ntse zuag plias, thiab tshuab tsheej zaj mas cuag nkaus li cov phais ntxhw lub sij hawm thaum uas nws tau caum yus ntawd es nws quaj ntag. Tiam sis mas quaj nrov li nrov, ua rau lawv lub nroog ntawm no mas ntxhe ntws xwb. Ua li cas thaum tus Suav ntawd txia ntshis los mus tau tib tug nab loj loj li ntawd tag nrho, ua cas nws rab tw cia li yees zog rov qab tau tib tug ko tw tshiab dua lawm. Nyob rau nram lub ntsis hau tw nrad mas ntse li ntse cuag nkaus li ib lub hau riam xwb. Thaum ntawd tus nab ntawm no thiaj li nkaug tib teg nws tus ko tw ntawd tuaj ceev li ceev rau tom Lwm Tooj Xeeb tom no. Lwm Tooj Xeeb thiaj li rho hlo nws rab ntaj los mus txiav tib teg tus nab ntawd tus ko tw dua no. Tiam sis ua li cas thaum ntawd cia li tawm txim liab pes vog nyob rau ntawd, thiab tsis tag li ntawd xwb tus ko tw nab ntawm no haj tseem tuaj xyob tib teg ua Lwm Tooj Xeeb ya plho deb li ib lub ntsis ntoo rov rau puag pem no lawm. Ua rau Lwm Tooj Xeeb poob nrov poog rau hauv av ua nws ncho pa lug, thiab tus nab ntawd thiaj li nkaug tib teg nws lub taub hau khiav ceev li ceev tom tuaj hais hwv cuag nkaus li dab tsi, ua rau cov tub rog Suav uas nyob ze ib cheeb tsam ntawd raug tus nab ntawm no muab xyob ua nws ya plho deb li deb rau qhov txhia qhov chaw. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li sawv tsees hauv no los thiab dhia tib plhaws siab li siab dua ntais puag saum ib lub ru tsev, ho lub taub hau nab lub sij hawm ntawd nkaug tib teg tuaj raug tib teg qhov uas Lwm Tooj Xeeb tseem tab tom nyob hauv av hauv no, xa ua av mas tawg rhe ntsoog ntxaws ncho pa lug nyob rau hauv. Tus nab ntawd thiaj li sawv tsees nws lub taub hau rov qab tuaj siab li siab, thiab rov qab nkaug tib teg nws lub taub hau tuaj rau saum qhov uas Lwm Tooj Xeeb tseem tab tom nyob rau saum lub ru tsev no. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li dhia tib plhaws poob nthav rau hauv av no, thiab thiaj li rov qab dhia tib sas nto plhawv ib lub ru tsev dua. Lub sij hawm ntawd tus nab ntawm no los mus caum Lwm Tooj Xeeb ib qhov dhau ib qhov, xa ua tej tsev uas nyob rau hauv lub nroog no mas tawg ntsoog ntxaws lwj ntsoog ntxaws cuag nkaus li dab tsi xwb. Ua rau huab tais Tuam Tswb Choj thiab cov tub rog Suav ntawd, cov uas nyob ze qhov uas tus nab khiav los mus dhau los mus caum Lwm Tooj Xeeb ntawd, ua rau cov tub rog ntawm no mas ya nroo nthwv rau ub rau no, thiab tais ua nws cov tub rog ntawm no mas tuag nroo nthwv coob li coob. Tus nab ntawd khiav los mus caum Lwm Tooj Xeeb nyob rau hauv lub nroog no mas puv qhov txhia qhov chaw, ua rau Lwm Tooj Xeeb khiav txog rau qhov twg los tus nab ntawd tshwm rau qhov ntawd. Tib pliag ntshis ntawd xwb, tus nab ntawm no cia los caum tau Lwm Tooj Xeeb thiab rho nws tus ko tw los nplawm tib teg ua nws Lwm Tooj Xeeb ya plho siab li siab rau puag saum no. Tus nab ntawd thiaj li nkaug tib teg nws lub taub hau tuaj thiab rua ncauj loj li loj los mus nqos kiag tau Lwm Tooj Xeeb lawm ntag. Lub sij hawm thaum uas tus nab ntsuab ntawm no nws los mus nqos tau Lwm Tooj Xeeb nyob rau hauv nws lub cev lawm, ces nws thiaj li los kauv tau tib kaug mas loj li loj puv nkaus rau hauv lub tiaj hauv no thiab tsa taub hau siab li siab, tshuab nrov fej nrov li nrov thiab rua qhov ncauj loj li loj xwb, ua rau huab tais Tuam Tswb Choj cov tub rog mas ntshai li ntshai thiab txav deb zom zaws. Tib pliag ntshis ntawd xwb ua li cas tus nab ntawm no cia li nti ua lim ua lob thiab ntswj yos nws lub cev cuag nkaus li dab tsi xwb, ua rau tus nab ntawm no yuav huaj cheej kuj tsis yog, ho yuav tuag kuj tsis thooj, ua rau nws nti mas ib cheeb tsam ntawm no mas lwj ntsoog ntxaws. Cov neeg uas nyob ze ib cheeb tsam ntawd tus nab ntawm no nws fiav nws tus ko tw thiab nws nti tuaj mus tais mas ua rau nws cov tub rog Suav ntawd thiab huab tais Tuam Tswb Choj cov neeg tuag nplawg pem ntiaj thiab ya rau ub rau no mas coob kawg nkaus li. Tib pliag ntawd xwb ua li cas txawm pom zoo nkaus li dab tsi tshwm plaws ntawm tus nab no lub plab ploj ntais rau puag saum ib ntav saum no, poob nthav tib thooj ntsuab xiab loj li loj ci ntsa thuav saud los. Thaum ntawd ces twb yog Lwm Tooj Xeeb tawm hauv tus nab no lub plab tuaj mus ntag, thiab dhia tib plhaws siab li siab rau puag saum ib ntav saum no, rho hlo nws rab ntaj nkaug tib teg saum no muaj muaj ceem los mus rau tus nab ntawm no lub taub hau. Tiam sis ua li cas Lwm Tooj Xeeb nkaug tib teg los mus no, ua li cas thawv thawv thiab nrov nreeb li no tawm txim liab pes vog nyob rau ntawm tus nab lub taub hau xwb, yeej tsis to li. Thaum ntawd tus nab xyob tib teg nws lub taub hau ua Lwm Tooj Xeeb ya plho puag saum no los mus ntsawm tib teg hauv av ua nws ncho pa lug, ua rau Lwm Tooj Xeeb sawv tsees txhos caug ntua, ntuav kiag tau ib khawv ntshav los lawm ntag. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li thau hlo hauv nws lub hnab los tau kiag nws tus nyuj tooj liab coj los txog ntua tso plhuav rau ntawm xib teg, thiab txheev kiag ib zaj khawv koob tsa siav rau nws tus nyuj tooj liab ntawd tag nrho, muab tso plhuav ya nrov fwj ceev li ceev tuaj mus xa tib teg tus nab ntawm no lub qab pob qa. Ntawm uas lub qab pob yeeb ntawd ua nws tawj rhe, Lwm Tooj Xeeb tus nyuj tooj liab tshab plhawv rau saum tus nab lub taub hau, tshwm plaws rau puag nraum no, thiab ya plho rov qab los mus xa tib teg tus nab ntawm no lub taub hau ua nws lub taub hau nab ntawd cia li poob nthav voos rau poog rau hauv av, xa ua av mas txaws lug ncho pa lug nyob rau ntawd. Lwm Tooj Xeeb tus nyuj tooj liab thiaj li ya plho rov qab los mus lwm lwm nyob rau ntawm Lwm Tooj Xeeb. Nws thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tib npuag txhom nkaus tau nws tus nyuj tooj liab thiab tsuab kiag ib zaj khawv koob tu siav rau tus nyuj tooj liab ntawd tag nrho, muab tso plhuav rau hauv nws lub txwm dua lawm, ua rau tus nab ntawd cia li tuag kiag lub sij hawm ntawd lawm ntag. Thaum ntawd ces lub ntuj twb yuav luag tsaus ntuj txog tes. Yog hais tias koj saib mus rau ib cheeb tsam ze ntawm tej ces kuj haj tseem pom neeg tseev, tiam sis yog hais tias koj saib mus deb li thaj tsam 100 mev tej ntawd ces twb zeem neeg tsis tshua tseeb lawm. Lub sij hawm ntawd tus huab tais Yim Thaij Xwm uas yog tus huab tais Suav ntawd twb tsis paub hais tias nws tus phooj ywg uas yog yawg Liaj Roog, uas yog tus zaj ntsuab uas tau txia ua tus nab ntsuab ntawd twb raug Lwm Tooj Xeeb muab tua tuag nyob rau hauv vaj loog no lawm. Lub sij hawm ntawd nws tseem tab tom nrog huab tais Tuam Tswb Choj cov tub rog sib ntaus sib tua nyob rau puag nraum lub qhov rooj vaj loog uas yog sab nraum zoov nraum no. Nyob li thaum uas Xwm Tooj Vam tau tua tus thawj hauv rog ntawd tuag tag, ces nws kuj tau los nrog cov tub rog Suav ntawd sib ntaus sib tua sib tawm tsam ib pliag tom qab ntawd xwb, ua li cas nws txawm sib ntsib kiag huab tais Suav uas yog tus huab tais Yim Thaij Xwm ntawd. Tiam sis Xwm Tooj Vam kuj tsis paub hais tias tus ntawd yog huab tais Suav Yim Thaij Xwm, nws kuj xav hais tias ntshe yog ib tug thawj hauv rog xwb no. Yog li nkawd thiaj li tau khiav los mus sib ntaus sib tua, sib tawm tsam ib pliag nthawv nthav ntawd xwb, kuj ua rau nkawd tsis muaj tus yeej kuj tsis muaj tus swb thiab. Ho nyob li ntawm huab tais Tuam Tswb Choj thiab nws ob tug tub ntawd, lub sij hawm thaum uas nws ob tug tub raug cov tub rog Suav ntawd tau txhom cia, thiab muab ntaj coj los twb nkaus rau caj dab tshuav tua xwb. Tiam sis ib pliag tom qab ntawd Lwm Tooj Xeeb tau los nrog tus nab ntsuab uas yog yawg Liaj Roog ntawd sib ntaus sib tua lawm, Thiab thaum uas tus yawg liaj roog ntawd tau txia ntshis los mus yog tau tib tug nab ntsuab mas loj li loj ua rau cov tub rog Suav ntawd mas qhov ncauj rua u thiab ceeb tag. Ces kuj ua rau huab tais Tuam Tswb Tshoj ob tug tub ntawd nti tib teg plas plhuav, thiab rho hlo cov tub rog Suav ntawd cov ntaj los mus nrog cov tub rog Suav ntawd sib ntaus sib tua dua. Thaum ntawd lawv thiaj li sib koom tes los mus tua cov tub rog Suav no nyob rau hauv vaj loog hauv no mas tuag coob li coob. Ho nyob rau sab nraum qhov rooj vaj loog sab nraum zoov nraum no, ces Xwm Tooj Vam tau los nrog tus huab tais Suav Yim Thaij Xwm nkawd sib ntaus sib tua mas muaj ceem kawg nkaus li. Tus huab tais Suav Yim Thaij Xwm ntawd thiaj li tsa hlo nws rab ntaj thiab khiav tib sas ceev li ceev tos los mus. Xwm Tooj Vam kuj tsa hlo nws rab ntaj thiab khiav tib sas ceev li ceev tom no los mus thiab. Lub sij hawm thaum nkawd khiav los yuav luag sib ti ntawd, ces tus huab tais Suav ntawm no thiaj li rho hlo nws rab ntaj txiav tib teg tuaj mus muaj muaj ceem, ua rau Xwm Tooj Vam thiaj li dhia tib caw qia sib li siab saum no dhau plhawv tus Suav ntawd rab ntaj, thiab laim hlo nws rab ntaj txiav tib teg los mus raug huab tais Yim Thaij Xwm lub kaus mom Suav uas yog lub kaus mom tub rog, kaus mom tooj kaus mom hlau ntawd ua nws plam plhuav ntawm huab tais Yim Thaij Xwm lub taub hau poob tha rau hauv av, ua nws lub kaus mom ntawd ntog lam dov lam rau hauv av no. Xav ua huab tais Yim Thaij Xwm taub hau tej mas ntxhov txoog, plaub hau mas plam plhuav kiag tam sim ntawd, ua rau Xwm Tooj Vam txawb ntua rau tom no, ho Yim Thaij Xwm kuj txawb ntua rau tod thiab. Thaum ntawd tus huab tais Suav Yim Thaij Xwm ntawm no thiaj li luag ob peb suab nrov nrov, thiab taws ntshis nws rab ntaj tuaj rau tom Xwm Tooj Vam thiab hais rau Xwm Tooj Vam hais tias, koj yeej yog ib tug hluas uas muaj peev xwm thiab muaj txuj siab kawg lawm ntag, tiam sis koj tsis txhob rawm maj zoo siab. Zaum no kuv mam li qhia rau koj hais tias tus neeg muaj txuj tiag tiag nws zoo li cas. Thaum ntawd huab tais Yim Thaij Xwm thiaj li tsa hlo nws rab ntaj rau saum ntuj. Thaum ntawd cia li ua rau lub ntuj xob mas laim ntsais pes tsias, ho lub ntuj cia li dub nciab kiag ib tog tuaj lawm ntag, ho cua cia li fiv ntws kiag tam sim ntawd, ua rau cov tub rog Suav uas nyob ze ib cheeb tsam ntawm tej thiab huab tais Tuam Tswb Tshoj cov tub rog, lawv mas tsa tes los mus thaiv zom zaws, vim hais tias thaum ntawd cua mas loj li loj tuaj mus thiab pas av mas ncho pa lug tuaj mus xwb. Tus huab tais Suav Yim Thaij Xwm ntawd thiaj li kiv tib ntxees nws tus kheej thiab fiav nws rab ntaj los mus, ua rau tshwm plaws tib lub khuav zeeg cua mas loj li loj ya plho ceev li ceev tuaj rau tom Xwm Tooj Vam tom no. Thaum ntawd Xwm Tooj Vam los kuj dhia tib sas ceev li ceev tuaj, tsa hlo nws rab ntaj yuav dhia tuaj mus nrog tus huab tais Suav Yim Thaij Xwm ntawm no nkawd sib ntaus sib tua dua ntag no. Tiam sis ua li cas thaum nws khiav tuaj mus txog ntua rau ntawm lub khuav zeeg cua ntawd xwb, cia li ua rau Xwm Tooj Vam raug lub khuav zeeg cua no muab nqus ua nws. Xwm Tooj Vam chaws nplho rau hauv lub khuav zeeg cua no, thiab raug lub khuav zeeg cua ntawm no muab xyob ua nws Xwm Tooj Vam ya plho deb li deb tuaj mus rau puag tim lub qhov rooj vaj loog tim no. Tiam sis ua li cas thaum Xwm Tooj Vam ya plho los txog ntua yuav luag tsiam tib teg lub qhov rooj vaj loog tim no xwb, ua li cas cia li muaj kiag ib sab tes los mus tuav nkaus Xwm Tooj Vam lub nraub qaum, ua rau Xwm Tooj Vam nres nroos kiag tam sim ntawd. Nws thiaj li mam tig kiag los mus saib no ua li cas thaum twg Lwm Tooj Xeeb twb sawv tib tug ntseg ntsos nyob rau ntawm nws nraub qaum thiab cev nws sab tes los mus tuav rawv Xwm Tooj Vam lub nraub qaum lawm ntag. Lub sij hawm kiag tam sim ntawd xwb, ua li cas huab tais Suav Yim Thaij Xwm lub khuav zeeg cua ntawd cia li ya ceev li ceev thiab nqus cov ntaj cov hmuv, nqus cov xib xub uas nyob ze rau ib cheeb tsam ntawm tej ya tuaj ntau li ntau. Thaum ntawd Xwm Tooj Vam thiab Lwm Tooj Xeeb nkawd thiaj li rho nkawd ob rab ntaj los mus thaiv thiab los mus txiav cov ntaj cov hmuv ntawd, ua rau nws mas nrov nrib nreeb rau ub rau no thiab tawm txim liaj pes vog nyob rau ntawm nkawd ob rab ntaj. Lwm Tooj Xeeb thiaj li rov qab txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau nws rab ntaj tag nrho xwb, ua rau nws rab ntaj rov qab ciaj nplaim ntsuab xiab thiab ci ntsa thuav ntsuab xiab kiag tam sim ntawd. Lub sij hawm no Lwm Tooj Xeeb thiaj li txiav ob peb teg nws rab ntaj muaj muaj ceem ua rau nws cov kab nplaim ntsuab xiab ntawd ya plho ceev li ceev tuaj mus xa ob peb teg rau tus huab tais Suav Yim Thaij Xwm ntawd lub nrig khuav zeeg cua, tiam sis kuj tsis ua li cas thiab. Ho Xwm Tooj Vam los nws kuj txiav ob peb teg nws rab ntaj nws cov nplaim hluav taws ntawd ya tuaj mus raug kiag huab tais Suav Yim Thaij Xwm lub khuav zeeg cua ntawd thiab, tiam sis los kuj tsis ua li cas thiab ntag. Tus huab tais Yim Thaij Xwm ntawd lub khuav zeeg cua no ib sij loj zuj zus tuaj mus. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau nws rab ntaj tag nrho. Thaum ntawd nws rab ntaj qhov uas ciaj ntsuab xiab ci ntsa thuav ntawd cia li tuag ntais kiag tam sim ntawd lawm. Ho cia li muaj kiag ib co pav ncho auv hniab dawb paug cuag nkaus li ib co dej ncho hauv qhov cub tuaj, cia li ua rau Lwm Tooj Xeeb rab ntaj cia li ciaj kiag daus kiag tam sim ntawd. Lwm Tooj Xeeb thiaj li khiav tib sab ceev li ceev cuag nkaus li tib laig xob tom no tuaj mus chaw nplho rau ntawm lub khaub zeeg cua ntawd lawm. Tib pliag ntshis xwb lub khaub zeeg cua ntawd qhov uas kiv mos nyoos cuag nkaus li dab tsi ntawd cia li nres tus yees, ho cia li txia ntshis thiab yees zog yees zog los mus tau tib thooj daus khov dawb paug lawm ntag. Tib pliag ntshis ntawd xwb thooj daus khov uas loj loj uas yog lub khaub zeeg cua thaum xub thawj ntawd uas nws muaj ntaj muaj riam mas ncho pa lug nyob rau ntawd cia li tawg rhe ua rau Lwm Tooj Xeeb ya plho tib plhaw siab li siab rau puag saum no, poob thav txawb nrov poog rau hauv av dua, ua rau tus huab tais Suav Yim Thaij Xwm ntawd ntuav kiag tau ib khawv ntshav los lawm ntag. Nws thiaj li hais kiag tuaj rau tom Lwm Tooj Xeeb hais tias, tus hluas, koj yog leej twg? Ua li cas koj yuav mus muaj peev xwm thiab muaj txuj siab ua luaj li? Koj haj tseem muaj txuj siab tshaj tus hluas puag ta lawm thiab. Yog li ntawd koj puas kam qhia koj lub npe rau kuv, thiab koj puas kam los ua hauj lwm rau kuv? Koj xav tau nyiaj tau txiaj, xav tau tub rog, thiab xav tau ciam dej ciam av, ua kiag kuv tus huab tais los tau ntag. Tsuav yog koj kam los ua hauj lwm rau peb haiv neeg Suav xwb. Yog li ntawd koj puas kam? Lwm Tooj Xeeb thiaj li teb nrov thawv rau huab tais Suav Yim Thaij Xwm ntawd hais tias, kuv yog ib tug me nyuam Hmoob xwb, tsis tsim nyog koj yuav paub kuv lub npe li. Raws li kuv xav tsis yuam kev, mas koj yog ib tug heev neeg, koj yog ib tug coj ntawm nej cov Suav, thiab koj pam xeeb yog ib tug huab tais diam, ua li cas koj tsis coj txoj kev ncaj ncees li? Koj haj tseem tuaj txeeb peb cov neeg Hmoob cov teb cov chaw, thiab tsis tas li ntawd xwb koj haj tseem tso koj cov neeg tuaj tua peb cov Hmoob ua dog ua dig li thiab. Yog li hnub no kuv ntsib nej cov nyuag ntsej muag Suav ntawm ko lawm, ces kuv yeej yuav tsis tseg ib tug txoj sia kiag li ntag. Kuv yuav tsum tau pauj kuv zaub ntsuab pauj kev chim siab rau kuv haiv neeg Hmoob. Thiab yog hais tias koj xav paub txog kuv lub npe no, kuv mam li qhia rau koj los tau. Kuv lub npe ces txawm hu ua Lwm Tooj Xeeb no ntag. Thaum tus huab tais Suav no hnov dheev hais tias tus ntawd yog Lwm Tooj Xeeb, yog tus neeg uas tau tua nws tus phooj ywg uas yog tus zaj ntsuab Xwj Xim Yees ntawd, ces kuj ua rau huab tais Suav Yim Thaij Xwm ntawm no ceeb kiag ib plhaw thiab. Nws thiaj li xav zoj hais tias, tus neeg ntawm no ces txawm yog tus uas tau tua kuv tus phooj ywg Xwj Xim Yees ntawd ntag los. Tos nws ho tua tau kuv tus phooj ywg ntawd los nws yeej yog ib tug neeg uas muaj txuj tiag ne. Yog li ntshe yawg Liaj Roog wb yuav tsum tau koom tes mas thiaj li yuav tua tau tus nyuag ntsej muag ntawm no. Tiam sis huab tais Yim Thaij Xwm nws twb tsis paub hais tias nws tus phooj ywg uas yog yawg Liaj Roog, uas yog tus zaj ntsuab ntawd twb raug Lwm Tooj Xeeb muab tua tuag nyob rau hauv lub vaj loog hauv lawm. Nws twb tsis paub li. Nws haj tseem xav tias nws tus phooj ywg ntawm no tuaj tsis tau txog, los sis yog hais tias tseem tab tom nrog cov tub rog uas yog huab tais Tuam Tswb Choj cov neeg sib ntaus sib tua nyob rau hauv vaj loog hauv no. Thaum uas huab tais Yim Thaij Xwm thiab Lwm Tooj Xeeb nkawd tseem sib tham li no nyob rau ntawd xwb, tos nco Xwm Tooj Vam txawm siv khiav tib sab ceev li ceev puag tim lub qhov rooj vaj loog tim no tuaj, tsa hlo nws rab ntaj los mus txiav tib teg huab tais Yim Thaij Xwm lub taw plab uas nws tshab plhawv rau nraud, tiam sis ua li cas tsuas pom tawm txim liab pes vog nyob rau ntawd xwb, lub tsho mas ntuag kiag ib kab ntev nkaus li ib do taws lawm ntag. Tiam sis nqaij yeej tsis to li, ua rau Xwm Tooj Vam tshwm plaws rau nraum huab tais Suav Yim Thaij Xwm nraub qaum nraum no, thiab tig lees nws tus kheej rov qab los no. Ua li cas tos nco huab tais Yim Thaij Xwm txawm siv tsa hlo nws rab ntaj txiav tib teg los mus, Xwm Tooj Vam thiaj li tsa hlo nws rab ntaj los mus thaiv no. Tiam sis tus huab tais Suav Yim Thaij Xwm nws txiav nws rab ntaj tuaj mus muaj ceem dhau lawm, thiaj li ua rau Xwm Tooj Vam thaws thawv rau puag tom no ntog nrig npog ntsos kauv pes yeem sawv tsees rov qab los. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li tsa hlo nws rab ntaj tom huab tais Suav Yim Thaij Xwm qub qab tom no, ua rau Lwm Tooj Xeeb rab ntaj mas ciaj daus zom zaws ncho pa lug dawb paug nyob rau tod, thiab khiav tib sab laim tib teg nws rab ntaj tuaj. Thaum ntawd huab tais Suav Yim Thaij Xwm thiaj li tig lees rov qab los. Ua cas tos nco Lwm Tooj Xeeb txawm siv tshwm plaws ntawm nws hauv ntej, thiab nws thiaj li tsa hlo nws rab ntaj los mus thaiv Lwm Tooj Xeeb rab ntaj ntawd no. Ua li cas Lwm Tooj Xeeb rab ntaj txawm siv txiav tib teg rau huab tais Suav Yim Thaij Xwm rab ntaj ntawd ua nws tu nrho tib vog, thiab Lwm Tooj Xeeb rab ntaj los mus hlais tib teg tus huab tais Suav Yim Thaij Xwm ntawd lub hauv siab ua rau nws ncho pa zom zaws, thiab ua rau tus huab tais Suav Yim Thaij Xwm ntawd nws kab uas Lwm Tooj Xeeb rab ntaj los mus raug ntawd, ua rau nws sawv kiag ib kab daus khov kho nyob rau ntawd. Thaum ntawd huab tais Suav Yim Thaij Xwm thiaj li cev hlo nws sab tes los mus plhws tib teg kab daus ntawd poob nthav rau hauv av. Lwm Tooj Xeeb thiaj li dhau plhawv rau tom tus huab tais Suav no qub qab thiab tig lees rov qab los taw ntshis nws rab ntaj tuaj dua. Yim Thaij Xwm thiaj li xav zoj hais tias, ua li cas tus hluas ntawm no yuav mus txawj ib co txuj txawv ua luaj li? Nws txiav raug tib teg yus cov nqaij xwb muaj peev xwm ua rau nws sawv kiag ib kab daus txias yias nyob rau ntawd. Nws tseem tab tom xav li ntawd xwb, ua li cas thaum twg Lwm Tooj Xeeb txawm siv tsa hlo nws rab ntaj thiab khiav tib sas ceev li ceev tod tuaj. Lub sij hawm ntawd huab tais Yim Thaij Xwm thiaj li rov qab thau hlo tau nws ib rab ntaj uas kuj yog luv zog dua rab qub ntawm duav siv los txog ntua, tsa hlo nws rab ntaj ntawd los mus thaiv Lwm Tooj Xeeb rab ntaj no. Ua li cas Lwm Tooj Xeeb rab ntaj tuaj mus xa tib teg ua nws huab tais Yim Thaij Xwm ntawd rab ntaj nrov nreeb ua nws yuav luag tu. Ua li cas thaum ntawd nws rab ntaj cia li nce khov daus nrawm li nrawm tuaj mus rau ntawm nws ob sab tes. Nws thiaj li tso plhuav nws rab ntaj poob nrov nreeb rau hauv av ua nws daus mas dhia dawb pes vog plam plhuav ntawm nws rab ntaj los mus, ua rau nws ceeb kiag ib plhaw tam sim ntawd. Lwm Tooj Xeeb thiaj li tsa hlo nws rab ntaj tsuav tib teg muaj tib kab nplaim dawb paug ya plho cuag li tib kab dej tuaj mus lo nkaus tus huab tais Yim Thaij Xwm ntawd, ua rau nws huab tais Suav Yim Thaij Xwm cia li ciaj kiag daus kiag tam sim ntawd. Khov tib thooj dawb paug sawv ntseg ntsos nyob rau ntawd yeej tsis nti li. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li nqus hlo nws rab ntaj khiav tib sas ceev li ceev tuaj nkaug tib teg ua nws thooj daus ntawd tshab plhawv. Lwm Tooj Xeeb thiaj li nyom tib teg nws rab ntaj ua nws thooj daus uas yog tus huab tais Suav Yim Thaij Xwm ntawd tawj rhe ob peb thooj, ua rau nws tsheej thooj tsheej thooj mas khov kho cuag li tsheej thooj daus lawm xwb, ua rau nws yeej tsis pom muaj ib qhov ntshav li lawm, tsuas pom nqaij liab pes vog ya rau qhov txhia qhov chaw xwb. Thaum ntawd thiaj li ua rau tus huab tais Suav Yim Thaij Xwm tuag kiag lub sij hawm ntawd lawm ntag. Ho nyob li ntawm cov tub rog Suav lub sij hawm thaum lawv pom dheev hais tias lawv tus thawj coj uas yog tus huab tais Yim Thaij Xwm tau raug tus Hmoob ntawd tua tuag lawm, ces lawv kuj tau tso lawv cov ntaj thiab tso tes khiav rov qab los mus vaj mus tsev los mus rau puag nraum lawv lub nroog dua. Tiam sis thaum ntawd los Lwm Tooj Xeeb thiab huab tais Tuam Tswb Choj los cov neeg tau caum cov Suav ntawm no tua ua nws tuag coob kawg nkaus li thiab. Lawv kuj caum cov Suav ntawm no khiav tuaj mus txog ntua tau puag pem lub dawm uas yuav los hla rau nraum tus dej loj nraum no, mas lawv thiaj li tso tseg. Thaum ntawd cov Suav no ces tsuas tshuav thaj tsam li ntawm ob peb puas leej lawm xwb. Ho dua li cov ces twb raug Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nrog rau huab tais Tuam Tswb Choj los cov tub rog tau muab tua tuag tag lawm. Yog li zaum no los huab tais Tuam Tswb Choj lawv los kuj rov qab yeej ntsug rog zaum no dua thiab. Zaum no twb yeej vim yog muaj Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nkawd, yog tsis li ntawd ces huab tais Tuam Tswb Choj los cov neeg ces twb raug huab tais Suav Yim Thaij Xwm lawv muab tua tuag tag, thiab tuaj txeeb tau lawv lub nroog ntawm no lawm. Thaum ntawd lawv thiaj li rov qab los mus rau puag nram lawv lub nroog uas yog lub vaj loog nram no. Neeg mas tuag coob li coob, sib tsub sib nias ntshav mas liab pes vog rau qhov txhia qhov chaw. Tiam sis lub sij hawm ntawd lub ntuj twb tsaus kiag lawm, lawv los kuj tsis pom kev thiab. Lub ntuj mas kuj dub nciab xwb, lawv kuj tsis pom qab yuav ua li cas vim hais tias cov neeg ntawm no mas tuag coob heev. Yog li nyob rau hmo ntawd lawv thiaj li taws tsau thiab lawv thiaj li los sib pab muab lawv cov neeg los mus nqa mus tso tib pawg. Ho nyob li ntawm cov tub rog Suav no ces lawv yeej tsis tau kov thiab yeej tsis tau khaws li, vim hais tias lub sij hawm no lawv cov neeg los kuj tsawg lawm thiab, thiab tsis tas li ntawd xwb lawv los kuj raug sab. Cov neeg uas raug sab ntawd los kuj coob thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li muab lawv cov neeg coj mus cia xwb. Ho nyob li ntawm cov tub rog Suav ntawd ces lawv yeej tsis tau kov li. Tshwj xeeb tshaj ces yog tus nab ntsuab uas loj loj ntawd. Ces nyob los mus rau hnub tom qab ntawd huab tais Tuam Tswb Choj lawv cov neeg thiab lawv cov pej xeem thiaj li sib pab los mus muab lawv cov tub rog uas cov cev tuag ntawd coj los mus tso tau tib pawg, thiab muab hlawv ua nws ncho pa auv hniab nto plhawv ntuj. Ho nyob li ntawm cov tub rog Suav ntawd lawv los kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Yog li lawv thiaj li tau muab coj mus tso ib pawg thiab muab hlawv ua nws ncho pa lug thiab. Vim hais tias yog koj yuav nqa mus pov tseg los nws kuj yog ib qho nyuab thiab. Tsis tas li ntawd xwb cov cev tuag ntawm no los nws ntau heev, thiab yog koj yuav khawb faus ces yeej faus tsis tag li. Yog li lawv thiaj li txiav txim siab muab hlawv cuag nkaus li hlawv tej tsiaj xwb. Yog li nyob li hnub tom qab ntawd Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nkawd thiaj li tau sawv kev yuav rov qab los mus caum lawv cov neeg ntawm no thiab rov qab los mus ntxiv no. Thaum ntawd huab tais Tuam Tswb Choj thiaj li hais rau Lwm Tooj Xeeb nkawd hais tias, yog hais tias neb tsis xav li cas no, neb puas kam los ua kuv cov pej xeem thiab neb puas kam los nrog kuv nyob ua kuv ib tug tub rog? Neb los ua kuv ob tug thawj hauv rog uas yog sab laug thiab sab xis ntawm kuv xub ntiag kiag nyob rau hauv kuv lub nroog thiab kuv lub vaj loog no. Yog li ntawd neb puas kam? Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li teb ntua rau huab tais Tuam Tswb Choj hais tias, Ua tsaug rau koj huab tais Tuam Tswb Tshoj txoj kev hlub thiab koj haj tseem xam pom wb thiab. Tiam sis ntshe wb yuav nrog koj nyob tsis tau rau hauv nej lub nroog no, es koj los tsis txhob tu siab rau wb thiab. Vim hais tias peb cov neeg ntawm no ces ib txwm yog cov neeg uas nyob ywj siab xwb, peb yeej nyob tsis kam tej qhov chaw uas neeg coob coob li no. Yog li ntawd ntshe peb yuav tau mus nrhiav ib qhov chaw kom nyob muaj chaw tso. Tom qab ntawd muaj dab tsi, muaj caij nyoog muaj sij hawm, wb mam li rov qab tuaj saib nej dua. Yog hais tias thaum twg nej ntsib teeb meem, ces nej kav tsij tso xov tuaj rau wb, wb mam li rov qab tuaj pab nej dua. Yog li thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiab Xwm Tooj Vam nkawd thiaj li tau sam nees ntws, caij kiag nkawd ob tug txiv nees rov qab los mus caum nkawd cov neeg dua. Ho nyob li ntawm huab tais Tuam Tswb Tshoj lawv lub sij hawm ntawd lawv thiaj li tau rov qab los sib pab muab lawv lub nroog ntawm no tsim kho ib zaug dua, vim rau qhov lawv lub nroog ntawm no ces twb tawg thiab ntsoog tas lawm. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus, nyob li zaj dab neeg Lwm Tooj Xeeb ntu ntawm no kuv dab neeg Hmoob muab tham coj los mus cheem tseg li no ua ntej tso, es peb mam li ho rov qab sib ntsib nyob rau lwm zaj dua. Nyob rau zaj tshiab tom ntej no los kuj yuav yog ib zaj uas lom zem kawg nkaus li thiab uas kuv dab neeg Hmoob kuj muab npaj tiav los tag lawm thiab. Kuv kuj yuav muab coj los mus tham sai sai rau peb tau mloog dua. Thaum kawg no kuv kuj thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib tsoom mloog nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus uas nej haj tseem qee zias nej lub sij hawm los caum kuv puag thaum xub xub pib los mus txog ntua thaum xaus no thiab. Yog li peb mam li ho rov qab sib ntsib nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Thov ua tsaug ntau.